Ешыратәи аиԥылара аԥшьыркит аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгара. Ашәҟәы аӡыргара еиҿылкааит Ешыратәи аибашьцәа рмузеи аиҳабы Марина Тәанԥҳа. Аиԥылара арепатриантцәа реиԥш убасгьы иалахәын аибашьра аветеранцәа, аҵаҩцәа. Аиаша шәасҳәап, ҽаамҭанык еиԥшымкәа, иахьа абри аиқәшәара сара сзыҳәан ихьанҭоуп. Избан? Избан акәзар, жәларык ҳаибашьцәа гәымшәақәа абри азал аҟны шәҭәоуп. Агәра ганы сыҟоуп абыржәы Владислав Григори-иԥа Арӡынба иҩнгьы ҳазааигәоуп, анышә дахьамадоугьы ҳазааигәоуп, иԥсы лаша абраҟа ишҳацу. Владислав Григори-иԥа еснагь гәыҵхас иман амшын нырцә иҟоу ҳашьцәа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәра. Алԥер Бганба аибашьра анцоз иӷәӷәаны дырхәхьан хынтә, аха иҽыхәышәтәны аиааира аԥылара илиршеит Егры ахықәан. Иара ианашьоуп Леон иорден. Ашәҟәы аҭырқәшәа аҟнытә аԥсшәахь еиҭеигеит Октаи Чкотуа. Ашәҟәы аҟны иаарԥшуп Аԥсны аибашьра ианалагоз Ҭырқәтәыла аҵара зҵоз Алԥер Бганба иҵара ааныжьны иҩызцәа дрыцны Гәдоуҭаҟа дшааз, иара дызнысыз амҩа зеиԥшраз. Жәаҳәарада, уи иацын афырхаҵара. Имаҷыҩӡам Ҭырқәтәылеи егьырҭ аҳәынҭқаррақәеи рҟнытә аԥсадгьыл ахьчара иааз рҟнытә фырхаҵарала иҭахаз. Ашәҟәы аибашьҩы игәалашәара зну, аибашьҩы имшынҵа, ари игәаларшәагоуп, еснагь раԥхьа иргыланы иааиуа абиԥарақәа рзы ҿырԥшыгоуп. Ауаҩԥсы абиԥара рацәала атәым ҳәынҭқарраҿы атәым жәлар ирыланхоз ашәышықәсақәа раԥхьа ирдуцәа хахыргаз адгьыл аҿы арыцҳара ҟалеит ҳәа аниаҳа, иҵахарак ҟамҵаӡакәа, иԥсҭазаара ҭынч иацымҵаӡакәа, иламыс иаҵанакӡакәа иааны, ҳаиҳабацәа ишәывагыланы аибашьра иацыз ауадаҩрақәа зегь шәыцеиҩыршеит. Иахьа знапы иҵыҵыз абри аҩыза аҩымҭа Альпер Ганба аԥхьа днаргыланы аҷкәынцәа аџьабаа збаз зегьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Аиԥылараҿы ашәҟәы иахцәажәеит, изнысыз амҩа ргәаладыршәеит аибашьра аветеранцәа, иара убасгьы амузеи ашҟа имҩахыҵыз. Алԥер Бганба иҳәеит дызнысыз амҩа зеиԥшраз аԥхьаҩцәа реилыркаара шиҭахыз. Жәаҳәарада, уи ҭоурыхуп еиҵагылоу аҿар рзы. Уи аибашьра нас игәалашәарақәа роуп. Санааи аахижьҭеи, саныхәыҷыз аахижьҭеигьы салаганы абра саазгаз сабацәа сшырааӡаз зегьы анысҵар сҭахын. Сгәалашәарақәа убра, баша сгәалашәарақәала исҩыр сҭаххеит. Усоуп. Ус акгьы политика адна сымаӡам. Схала сгәалашәарақәа роуп. Сызлааизгьы ианысҵеит уи. Ҳабацәа ҳашааӡаз, зегьы ақыҭантәи салагеит. Нас аҵыхәтәантәи сылақәа анаасыртлакгьы Гәымсҭа саан. Убранӡа зегь аиааира ҳганӡа урҭ ианысҵар сҭаххеит. Убри азы исҩит. Ешыратәи аибашьцәа рмузеи аҿы иҟаз аиԥылара убасгьы иалахәын аҭыԥҳацәа рашәаҳәаратә ансамбль «Гәында», Аҟәатәи алицеи-интернат аҵаҩцәа, Гәылрыԥшь араион анапхгара, аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа. Даур Инаԥшьба, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.